Jelas wakawani batron waka sandiha ko akeh gelas-gelas yang tersusun jelas sampai surga ya jelas mulai dungane mung siji Allahumma barik lana Fi percentek mbak Allahumma barik lana fima razaqtana wakina. oh kina benar niku donga kula lek ngaji nang wong tuwa-tuwa iku lek wis ana panganan gak usah donga suwe-suwe langsung Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Sing terakhir adalah hadaika wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kizaba. Dalam kondisi mereka di surga, pertama oke, kedua oke, ketiga oke. Karakter mereka terakhir adalah mereka duduk tidak ada kebohongan. Mereka duduk tidak ada sesuatu yang sia-sia. Hanya ada kebahagiaan bersama. Mulai mangkulo tembriki mek siji karaktere. Gak ono wong susah. Ya. Pura-pura. Kula mulai deg-deg mriko lho. Wis ana wong sing lakon-lakone Sayyidi Rasulillah. Jenengan lek kapane nate kenal jenenge sholawat Muhammadiyah. Tak kurang mboten? Boten. Ana sholawat Nahdiyah, ana sholawat Muhammad. Iya. Nah, si Muhammadiyah karo, aku sing NU kok. Gak apa lho, gak apa. Ngeten. Untuk menggambarkan situasi Yesus bayi ngeten iki Pak Surba. Muhammadun dhahikun li dhaifi mukrimu Muhammadun jaruhu wallahi lam yudami Muhammad tertawanya. Niku jenis salat Muhammadiyah. Sing kula hafal niku tok. Beliau gak hafal. Mulai alif sampai ya. Niki sing untuk Muhammad dhahikun adalah sosok yang riang gembira penuh dengan tawa. Ini Sayyidina Muhammad versi guyune. Liyane gak ngerti aku, Pak. Gak ngerti dia ana. Muhammadun dhahikun lidhaifi mukrimu ketika bertemu dengan para tamu, gak usah serius-serius. Nggone mung anjene guyu. Berbahagia cocok di sini kan itu. Muhammadun jaruhu wallahi lam yudami Muhammad tetangga-tetangganya demi Allah tidak akan pernah merasakan keterputusasaan. Nah ini kisah muni Pak Kangin lek kapane sowan Sayyidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo cerita tentang makbare Sayyidina Muhammad susah dadi umat Pak. Cerita dadi umat Sayyidina Muhammad sing uripe Enak. Pun. Bapak-bapak, ibu-ibu, para sesepuh yang kau hormati. Kula yo bingung. Mosok ana tausiah nang ngarepe nikmati Gusti Allah Pak Direktur. Ya gak cocok sih. Ya. Kate tausiah teng ngarepe Om Yul. Lho iki stand up comedy tenan arane. Tenan stand up comedy. Tapi wong ya apa. Lah anjene gak ana tausiah jare Pak Khalid kemangko senen-seneni ngomong. Lah iki aku cocok ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, ingkang kula hormati. Tak kira bahas halal bihalal ke wong RTD, wong CL iku lewat lah. Lewat. Kula yakin ten kanca-kanca CL RTD kan gak ono dosa ya. Nggih. Gak ono dosa to? Dek rasani nyepura, dek larani nyepura, dek jahati nyepura, dek utangi nyepuro tenan wis ta lah kula mlebu mriki CL niku yakin wong CL iku gak ana dosa ya lek utang mungkin sih ana bahkan ya ya utang nah mengawali dinten niki sebagai rasa sambung tentang Aas wonten hadis Sayyidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeten min abaril birri ayyasilar rajul wudda abihi ba'da mautihi termasuk diantara kebaikan sing level itu top. Jadi ono kejahatan sing level top itu jenenge fahisyah. Fahisyah. Iki ono kebaikan sing level top. Level top. Di antaranya adalah ketika kita punya orang tua. Orang tua sudah meninggalkan kita, tapi kita terus membangun apa yang dia bangun. Loh, kula jenengan kabeh kan anak ideologi Kang Aas. Kula ngene kapan nih, Pak Mukhlis ta. Mukhlis sampean mlebu neraka piye? Gampang nyeluk Kang Aas.
Lah iya ta? Ya mulane dhek gak wani dadi ketua RT dhek gak wani. Wes mari. Oh, dia tadi gak wani tanggung jawab. Nah, maka di antara bir kita, kebaikan kita yang saya yakin Kang Aas pun akan tersenyum dengan itu adalah ketika beliau sudah berpindah alam ke sana. Ya, kita terus melanjutkan dengan optimal, dengan semampu kita apa yang dirintis dan diperjuangkan Kang Aas. Mane mau nyebutaken Kang Aas langsung tek ngene. Lah iya, mau wis mati lho iso mlebu nang sakmene kae. Guru mesti umpit ben mati iso mlebu aku biasane ya. Tenang Pak, umpit tak tahlili kowe ya. Kehitung dino. Apa sampai 1000 dino? Pun niku semangat kita. Tetap menjadikan Kang Aas bangga ke kita nih. Karena inna min abaril bir ayasilar rajul wudda abihi ba'da mautihi. Ketika apa yang kita ikuti entah ayah nasab atau ayah ideologi meninggalkan kita, maka kita akan meneruskan apa yang beliau rintis dan beliau perjuangan. Misalnya ketemu Kang Aas ya Pak nih, pilih dengan perjuanganmu, jangan semua Kang Aas. Kalian buatan demen-demen. Nah, ini sing direspon ahli tauhid adalah wal haq alladzi naqulu wal haq alladzi nalqallaha wa rasulah bihadil aqidah. Kira-kira kula jenengan kabeh iki ben nek kapane ketemu Kang Aas, wani gak ngomong Kang pun beres to ya. Lho kan ngoten lho, kan ngoten lho. Wis dilakoni. Lho. Wae. Wis ya. Wal haq alladzi nalqallahu wa rasulah bihadil aqidah. Ini adalah akidah keyakinan kami yang kami berani bertemu dengan Allah, berani bertemu dengan Sayyidi Rasulullah, berani bertemu dengan Kang Aas. Dulu orang kita, orang tahu kita nonton dengan sini. Mari diskusi ilmiah panjang lebar, oke. Amalia mulai atas sampai bawah, oke. Pertanyaan selanjutnya adalah ketemu Allah, ketemu Sayyidi Rasulullah, ketemu gurune wani enggak pertanggung jawaban. Duh, lihat dulu, rupanya kok abot. Iya Kang Aas, maaf, tapi kocok-kocok sampe gak maaf sampe. Pun. Maka dalam konteks halal bihalal ini ada dua hal yang perlu kita pahami. Jadi lek anjene iki momone sepuro-sepuroan ngoten nggih. Mek loro wae pilihane. Kita tetap memaafkan dengan tanpa melupakan. Memaafkan tapi tidak melupakan. Atau memaafkan dengan melupakan. Enak sing pundi bagus? Memaafkan dan melupakan atau memaafkan tidak melupakan? Oh, iki mantane mesti lagi. Jadi dalam konteks halal bihalal ini yang kata Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Qushairi dalam Syarhul Asmaul Husna Risalah Qushairiyah disebutkan sebagaimana kita memberikan kata maaf kepada orang lain, memberi maaf kepada orang lain, maka seperti itulah Tuhan akan menghadapi kita nanti lek sowan nang Gusti Allah. Kan bahasane mek sowan tok itu ya. Lho ya. Wong jare Pak Sony gak teko iki balur balik. Jare Sony kan kula jenengan iki kan musafir to nggih. Musafir ae diculno teko alam arwah. Klis mudun klis. Siap Gusti. Siap. Mudun nang alam kandungan, mudun nang alam donya. Klis wae balik klis. Nggih Gusti nang alam barzah. Innalillahi wa inna ilaihi. Lho kan kembali ngoten mawon to. Pun. Nah, maka bagaimana kita memperlakukan maaf dan memberi maaf kepada orang lain itu adalah sebagaimana kita memperlakukan orang lain ketika memberi maaf dan meminta maaf. Yang pertama Bapak Ibu, pertanyaannya, jenengan di luar bulan Ramadan, Syawal sampai Sya'ban, nanti mau dengan ini, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afa fa'fu anna. Nanti di luar bulan Ramadan. Enggak. Wah, Ramadan wis takbiran wis prei kok. Lek kapane di luar bulan Ramadan
Kata pemaaf Allah Maha Pengampunnya adalah Al-Ghafur. Nah, ini kita astagfirullahaladzim. Tapi ketika bulan Ramadan datang, maka Sayyidina Aisyah nggih. Niku sing dipun rabi kali Sayyidina Rasulullah usia 53 bahkan. Saya 52 loh bahkan. Ya. Dinikahi usia 53. Niku tanggal ke Sayyidina Rasulullah. Ya Sayyidina Rasulullah, enggak mungkin lah nyelak Sayyidina Rasulullah, enggak mungkin Mas lah jelasin. Mas, kira-kira kapan aku ketemu Lailatul Qadar? Apa tuh mesti tak waca? Iya sing ngangkake Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Maha pengampun Allah itu ketika bulan Ramadan tiba-tiba berpindah dari Al-Ghafur menjadi Al-Afu. Bentene ngeten, Pak. Al-Ghafur itu artinya adalah ghafara yaghfiru ghufranan wa ghufran wa maghfiratan. Artinya adalah maghfirah ay as-satr. Gusti Allah niku lek Maha Pengampun, Dia hanya Maha menutup. Maha menutup. Artinya adalah lek kapan nyun sewu kados Pak Kang usia rolas awal balik. Awal balik. Bener apa kan? Rolas apa songo? Rolas ya. Rolas balik sampai usia seket ahli maksiat. Mungkin loh ya, ahli maksiat. Kemudian tiba-tiba nyun sewu usia 51 tobat dan kersane Gusti Allah. Akhirnya wafat. Gak apa-apa, sepenting wis tobat lho kan. Ya, sepenting wis tobat. Ngadep Gusti Allah. Malaikat bukaan halaman 51. Kira-kira aman mboten? Aman, 51 catatane dhewe wis tobat. Tapi lek malaikate maring ngisap wong RT desa kene kae kesel ngono piye? Buka 51 dadine 41. Modar gak Pak? Modar. Karena maghfirah itu hanya as-satru, hanya menutup. Jadi lembaran-lembaran buruk kita hanya ditutup dengan lembaran kosong oleh Allah. Niku jenenge Al-Ghafur, niku jenenge astaghfirullahaladzim. Nah, kita Ramadan tidak dilatih untuk memaafkan tapi tanpa melupakan. Saya maafkan tapi tidak saya lupakan. Iku abot. Lek kapan iku lanjenengan memaafkan orang lain tapi yo tak sepuro. Ojo baleni mana iki tingkatane Al-Ghafur, Pak. Tingkatane jobone bulan Ramadan. Kalau kita belajar memaafkan orang lain dengan level ini, ya Gusti Allah nggih ngoten. Iki sing ngomong ngaji rada keren sing iku lho. Tak keren sih ngomongnya. Sing nomor kali adalah tingkatannya Al-Afu. Al-Afu itu adalah dia muncul hanya di bulan Ramadan dan dia hilang di luar bulan Ramadan. Coba zaman kemarin sembahyang Isya Wiritono. Allahumma innaka afuwun karim pintu Ramadan disentek ya. Amin. Padahal ya jadi bulan Ramadan untuk Lailatul Qadar. Nah, Al-Afu ini adalah artinya adalah al-mahfu, menghapus, Pak. Memaafkan dengan menghapus. Ya apa maneh nyun sewu. Sing paling wabot itu kan kekancan dalam waktu lama. Begitu. Enakan ndi duwe kanca diluk ambek kanca sing suwe. Cara dosa kata sing pundi? Suwe. Berarti sing paling akeh dosane sing angkatan pertama apa angkatan terakhir? Angkatan pertama lebih akeh dosa ya. Angkatan terakhir kudu-kudu lho. Nggih. Maka dirasa Sayyidina Rasulullah dan arba'in fi usuliddin ringkesan iki adalah awalul khosmani jaroni. Nggih. Dua orang nanti yang pertama kali akan bermusuhan di hadapan Allah. Musuhan, Pak. Adalah dua orang yang ketika dia di surga dia selalu beriringan, Pak. Tonggo itu kan beriringan. Artinya, nyusewu. Jadi nyusewu tonggo itu kata singatan. Kopi ya. Kopi ini kini artinya adalah mukhalid. Sanis khalid. Mukhalid adalah dua hal yang dicampur dan tidak bisa dibedakan. Kopi kali banyu kali gula. Lek jar niku hanya ini niki kali niki, nah gitu. Ya, niki tingkatan kula jenengan dan guru-guru jenengan. Sampai dalam tahap kopi atau hanya dalam tahap seperti ini. Niki ten guru-guru niku. Wonten sing karakteri campur,
wonten sing hanya bersaing pasti beda. Dalam konteks ini Lampung, iya. Nah, al-afu itu adalah Allah ay al-mahwu, menghapus. Wah niki sing sebulan dilatih, Pak. Mulane Allah bot mulane. Kira-kira kapan nih kalau wingi kula jenengan tonggo-tonggo, ya tak sepuro. Kira-kira wis sampai al-mahwu napa tasi al-ghafur. Apa sih kadang nyepuro? Ya tambah parah lah ya. Parah. Minimal tingkatannya al-ghafur, memaafkan tapi tidak melupakan. Apa mana lek ukurannya utang. Lek utang ku yo nyene kudu nyaur utang. Lah iso yang jadi al-afu, memaafkan tanpa meninggalkan bekas. Yo. Pak Sulkan meninggal usia 2300 wafat kabeh pokoknya. Halaman 1 kosong, halaman 10 kosong, 30 kosong, 40 kosong, swidak kosong, 70 100. Pakai teman nomor sampean. Iku jenenge al-mahwu. Tidak ada keburukan. Mungkin ada kebaikan, tapi juga mungkin tidak ada kebaikan. Pelos. Kira-kira surga apa neraka? Duh, umurnya 100 tahun tapi buku catatannya Iqra kitab gak ono apa-apa nih, Pak. Muhammad Suluhan, ngoten Pak. Muhammad Suluhan, duh, Gusti gak ono belas sih. Iki urip apa gak? Oke sebenarnya gini. Nggih. Karena Gusti Allah sebagai al-afu, al-mahwu. Jelas langsung surga. Kenapa? Mergane nek kapan ono arek cilik ngelakoni haji, ngelakoni ibadah itu ganjaran mboten? Dari balik kebaikan tidak menambah pahala, keburukan tidak menjadikan siksa. Langsung dari pasukan Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Entah dia terlahir dari keluarga muslim atau keluarga non muslim, tidak ada masalah. Ini kelihatan akidah Islam. Pun dilanjutkan, pun nanti makoinang. Pun Bapak Ibu, kita sudah berikrar nih, mungkin ada yang ikrar masuk RTD, masuk CL. Lekulan ikan muhibin. Kalau jelas wani ngomong muhibin. Karena terus saya disiap Abdul Jilani ku wong-wong lah Kang Asnya kan TKN loh. Berarti masan kula mboten dados murid, kula tak dados muhibin. Engko derajate kalian jenengan sami, tapi sampe sing mlebu aja metu lho ya. Coba. Terus saya disiap Abdul Qadir Jilani niku ten pembukaan kitab Al-Ghunyah. Ya. Aku nang murid-muridku kabeh ora bakal kaya Syekh Junaid nang Al-Halaj. Mesti tak belok. Jadi sing ngene iku wonten sufi atau sinting. Sinting ku dalam pemahaman syariah. Krana wis gak iso njaga rindune ten Gusti Allah, cintane ten Gusti Allah rindeleming. Kayak umpit kan cerita tahun deleming ya. Tapi ndelemengi nang liyane Gusti Allah. Dejalo umpit makan ilingi ya dunia. Oh, juga umpit. Tidur. Liru gitu. Adam jangan jadi fitnah ini. Sebelum fitnah. Ya. Nah, ini namanya Husain Al-Halaj. Satu seperguruan dengan Syekh Junaid Al-Baghdadi, bahkan muridnya. Sing setunggale netepi syariah. Akhirnya njogo rapat-rapat tauhid dan Gusti Allah kados kiai-kiai kula jenengan iki. Melaku teng masyarakat syariah tapi hubungan personal lain damel tauhid. Lah niki wonten sing pagri jebol. Krana kegeden apa jenenge Mas? Wis pokoke sing bledak iki kegeden. Akhirnya pagar kesehatan otak ini jebol, namanya Husain Al-Halaj. Ditakoni lah, niki pripun? Wong sufi sing kaya ngene iki kegeden senengi ten Gusti Allah. Sing kan ati gendeng kabeh to krana wong wedok. Sing wedok tau gendeng krana mantane kan? Gak eling apa-apa kecuali dhek kan? Nah, niki melampaui itu. Akhirnya dibuat tanya, ini gimana hukum Husain Al-Halaj?
Hukum huksan ala halal adalah dia dipenggal benar secara syariat. Dia salah secara syariat karena syariatnya jebol, Pak. Tapi dia benar di hadapan Allah. Jadi mulai kapan wonten sing jebol kados ngeten sampai tangan kula, dia benar di hadapan Allah, tapi di hadapan syariat dia tidak apa-apa dihukum. Sing penting kan bener ning ngarepe Gusti Allah ta. Lho, ngoten Mas ya. Oh gak ngono, kawani deh. Aku ya ora wani maksudnya. Kawani ya. Tapi lewat kasus-kasus ngeten iki adalah menyikapinya adalah dia kita katakan salah secara syariah. Karena kaidahnya adalah al-maziyah ya. La tusqitus syariah. Keistimewaan personal di hadapan Allah tidak menggugurkan syariat di hadapan Allah. Syariat itu untuk stabilitas universal. Sedangkan hubungan personal ini gak oleh jebol syariat. Nah, si Abdul Qadir mboten ngoten, si Abdul Qadir iki. Lek murid-muridku ana sing jebol, tak bela. Aku tidak akan membiarkan murid-muridku terus jebol, akan aku bela. Muridku, orang-orang dekatku, dan yang terakhir adalah muhibbin. Ya jenengan murid-murid Kang Aas, kula pecintane Kang Aas, ngoten nggih. Lek kapan engko sampeyan mlebu surga dhisik Kang. Ya, aku tak melok. Tak melok. Engko sampeyan goleki aku ya. Nanti Yurianto surga sab 1 sampai sab 7 kok gak ono. Ya berarti ini gak mlebu surga. Mboten lebet surga. Karena tirasing Pak Gugus niku, dunia adalah hijab kita untuk akhirat dan akhirat adalah hijab kita dari Allah. Cukup Pak Gugus lah sing ngaji. Itu tuh ayai ngaji tauhid, ngaji halal bihalal pun. Maka dalam persatuan kita niki ada beberapa hal yang kami kajian ini kalau yakin lah untuk teman-teman kita dari Sunda, teman-teman kita dari Suryalaya yang kemudian turun ke kita ini basic kan basic mau musim bambang di dalam Gusti Allah. Lek bahasa kerane wong torikoan. Lek bahasane wong terminal yo, wong terminal iki wong toriko kabeh. Oh mikir rada serius. Nah, dalam hal ini ada bab namanya fi hukukil ukhuwah wasuhbah. Ada hak-hak ketika kita berteman dan hak-hak ketika kita bersahabat. Bahkan kira-kira aku bisa kekancan yang dunia apa sampai alam kubur kan? Loh sampai jadi koncoku bukan alam kubur kan? Apa tadi musuhku? Nggih. Konco ya? Konco. Engko di ngarepe Gusti Allah konco apa musuh? Tenang lo ya. Ya wis. Sampai sasekno ya. Syaratnya ngeten. Pertama adalah ketika kita sudah berikrar sebagai sahabat, berikrar sebagai teman. Kira-kira lek aku kok mlebu neraka, sampean gelem nulungi apa gak? Gak gelem. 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 Yang ngelangi bareng Mas. Tapi nek kula mlebet neraka, jenengan tolong ya. Nek sampean mlebet, lek salah sijine iki mlebu neraka, sampean tolong. Yakin ya? Yakin. Pertanyaane, kira-kira sakmene kae iki sing paling cepet mlebu neraka sapa? Loh kira-kira. Ketuane sapa sih ketuane? Nah, ayo rasa-rasa Mas Dani ya. Nah, ya. Tadi pertama potensi bersahabat itu dalam waktu lama itu ada potensi kebaikan tapi juga ada potensi awal khosmani jaron. Iku nek ngarepe Gusti Allah iku sing paling banter bengok-bengoke. Udur-uduran ya. Krana padha kentekan amal soleh. Iku adalah kanca ra keting donya. Ayat kan jelas toh. Yauma yafilur mar'u min akhi kanca siji gak gelem ketemu kancane. Awas bakal sampean ben mlayu teko aku. Aduh, kancaku iki kok njaluk sedekah amalku iki. Yauma yafilur mar'u min akhi wa ummihi wa abi, ora wani ketemu ibune, ora wani ketemu Kang Aas. Wis ta, butekno. Wong saiki ora wani nang Bandung kan ono. Apa meneh mbek?
wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Ora wani ketemu koncone, ora wani ketemu bojone, ora wani ketemu anak-anake. Pertanyaannya siji, jawabannya karena tidak ada amanah dalam tanggung jawab, amanah dalam berteman, amanah dalam berkeluarga, amanah dalam banyak hal. Wis pembuktiane engko lah wis pokoke. Mulai kapan ini ngalam kubur wis ora gelem sapa-sapuan ya berarti sak lawase ya engko ngoten. Nah, carane maka mulai saat ini krek terose Abu Hamid Al-Ghazali. Lek anjene kekancanku mbek sampeyan iki engko sampe langgung teng ngarepe Gusti Allah. Siji hal. Ayo gampang nyepuro. Carane ngeten. Kira-kira nek kene sing paling sering dirasani iki Om Yu apa Pak Pri? Om Pit gak wani ngomong ono wonge. Itu membuktikan bahwasanya literasi tentang bilwafil adalah kita berteman itu harus ada 3 keselamatan. Pertama adalah al-amnu fil lisan, keselamatan dalam lidah. Buktinya adalah ketika kita sedang berbincang seperti ini, sahabat kita datang, kita tidak diam, atau kita tidak mengalihkan pembicaraan. Karena diamnya kita, beralihnya pembicaraan kita sedang membicarakan keburukan teman kita. Kira-kira sama Pak Pri apa Om Yu? Ya mesti kawan dijawab sih ya. Pun pertanyaan kula, Om Yu. Kira-kira sampean kan mesti rasane wong akeh sampeyan iki ya. Iya. Mek kawan dijawab ngono ae. Harus kita clearkan di sini. Timbang kok clear-clearane ning kono. Oh iki sebalik ngaji ngene iki mesti kula sebutake. Timbang ben iki kono dadi masalah, anggur nek kene dadi guyon ngoten lho. Nek kene dadi guyon. Kira-kira nek kapane Pak Gugus, Pak Kan, Pak Khalid, Mas Khalid. Oh meneh. Mas Pupu. Mlebu neraka jenengan gelem mboten? Pikir menapa? Mboten maksudnya ridho mboten? Mboten. Nggih. Mboten ridho nggih. Salah setunggale kanca RTD mlebu neraka mboten ridho nggih. Diamblaki malaikat mboten ridho nggih. Mboten, tapi mbet masalah ngene. Amale arek RTD iki entek kabeh. Krana penggawane ngrasani sampean. Ya iki ora tok serius, ya ora tok guyon. Maka bagaimana jalannya? Maka setelah kita berikrar dalam satu naungan persahabatan, ukhuwah, podo-podo ngaku dadi anake Kang Aas, kula muhibine Kang Aas satu hal. Terus Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kudu mulai gelem dirasani koncone. Lek dirasani koncone wis berikrar sejak bersahabat kita maafkan. Duh berat ya Pak. Mergane kok ngrasa-rasane kan gak ono bebannya, tapi kok dengar Gusti Allah kan. Ayo kon ngrasani aku. Amalku wis entek ngarepe Gusti Allah, pindah nang aku. Kon pindah bisa. Sampeyan kabeh entek kabeh sing mlebu surga. Om Yu tok. Nggih. Nah, tapi kan alhamdulillah Om Yu sebagai sesepuh ndak rido wong RTD mlebu neraka. Wong RTD diamblaki malah ikat. Berarti nek ngrasani Om Yu rido napa mboten? Rido. Berarti gak popo rasan-rasan sesama teman RTD. Mulai saiki ayo ikhlasno. Ya. Lek ana kancane rasan-rasan aja dilebokno ati, tapi aja nemen-nemen rasan-rasane. Engko kancane rido pangerane sing mboten pun niku pertama, kekancan niku kudu wani siji babe. Lek dirasani nyepuro. Niku terus Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanca-kancaku ya. Delok Abu Damdam. Mohon apa Nabi Muhammad Abu Damdam. Abu Damdam iki lho, tracake wis ana ning langit. Wis wonten ten surga. Ana sahabat-sahabat iku disebut
10 sahabat yang dijamin masuk surga. Tapi ki ana sahabat gak terkenal, tracake punten surga. Wah, iki kira-kira Nabi Idris sing piye tracake sapa Nabi Idris ya. Ternyata Abu Tonton niku Bapak Ibu, dia berikrar siapapun yang kenal saya, kemudian dia membicarakan kekurangan saya, maka pasti saya maafkan. Lek kekurangane pengurus ya ngurusi ora becus, kan ya. Kurang napa mboten, Pak? Ono panitia halal bihalal serba kekurangan kaya ngene. Dirasani sampe sepuro enggak, Pak? Sepuro ya. Ghafur apa alafu? Oh, alafu. Mantap. Ya. Ya lek kapane dadi murid ya latihane gak jelas. Ngono kan ya. Akhirnya dirasani guru-gurune terlalu semangat, dirasa-rasani murid-muride. Wis bulet wis pokoke dadi kancane Kang Aas. Apa-apa rasa-rasane wis mulai saat iki dipun sepuluh. Pun Bapak-bapak, Ibu-ibu yang kalau hormati, sampai jam pinten lho. Wes, sampai aku luwe wae. Nah. Pun kontrak kekancan niku kira-kira sampean milih ndi? Kontrak kerja apa kontrak rabi? Loh, wong sakmene kae iki biyen akhire iki kok ditulis pendaftaran RTD. Kontrak kerja apa kontrak rabi? Kekancan sing iso nggo nang alam barzah, nang ngarepe Sayyidina Muhammad ten ngarepe Gusti Allah. Akhire engko awake iso sambat nang Kang As. Kekancan kula jenengan kabeh iki. Kekancan kula jenengan kabeh iki basise kontrak kerja, kontrak manfaat apa kontrak nikah? Nikah ya? Kok ya tambahin mana Mas nikah kan? Kok kontrak nikah. Dadi nek kapane ten wong sinten Gusti Allah. I'lam ana uqdal ukhuwah rabidun baina syakhsaini ka'aqdin nikahi baina zawjaini. Kekancan lek anjene niat kekancan. Wis ikrar kekancan ning donya, engko iso kekancan ning barzah, kekancan ning pasar, kekancan ning surga, kekancan nang ngarepe Gusti Allah. Belan-belanan ngarepe Gusti Allah. Loh, ompit lapo ning surga nomor 4, munggah-munggah. Lah ngono to. Ya levelnya kudu neraka, bisa CL kok. Nek RTD sik ana nerakane ya. Aja bener-bener piye, Pak. Kok kayak kenyataan ini ya. Ya, levelnya surgane 4 diunggahno nang nomor 3 syafaat ngoten. Surgane nomor Firdaus nomor 1 dipun unggahaken ora butuh surga. Kenapa surga niku hijabe Gusti Allah? Surga niku kan makhluk, sami kali kula jenengan. Tapi ya gak oleh ngremehno. Mergane syariat ngegungaken pun. Jadi kekancan ngeten iki akad sanes akad transaksional. Bukan akad jual beli, tapi akadnya adalah pernikahan. Nyun sewu. Mbak, iki bojone Pak Muklis kan? Kok keliru maneh aku? Biyen Pak Muklis janji akan nikah sampean. Ikut nikah selamanya apa 15 tahun? Nah, lagi aku gak ngerti. Jawabannya kan qabil tu nikah wa taswijaha bil mahril madkur. Berarti niku adalah muabadan. Selamanya. Mboten-mboten ta biyen pas akan nikah niat nikah mek 5 tahun, 10 tahun. Ompit kok. Nah, sama. Memberlakukan teman itu sebagaimana kita memulai akad nikah kita. Kalau yakin sak menikahi durung wonten sing tau krungu iki. Sahabat itu adalah laksana istri. Ikatan sahabat itu sama laksana ikatan kekeluargaan. Jadi bagus kancaku ya. Ya, aku seneng jenengan, ya aku seneng sampean. Wis tak belani ngarepe Gusti Allah.
tak belani ngarepe Sayyidi Rasulillah. Lek izin ketemu Kang Aas tak belani. Ketemu malaikat tak belani. Loh iya kan ngono. Loh kok serius? Malaikat aja. Ka'aqdin nikahi baina zaujaini. Maka ketika pernikahan itu in aqadat sah. Persahabatan itu sah wis ngisi formulir RTD utawa CL. Berarti maka perlakuannya adalah yujibu hukukon alaika fil mali, maka semua anggota CL yang menisbatkan dirinya kepada Kang Aas itu punya hak. Pertama, harta, jiwa, lisan, hati, doa, keikhlasan, dan menepati janji persahabatan. Sin terakhir al-wafa bil ahdi. Wis salah, pokoknya aku mulai gampang wis. Mulai kapan aku bingung-bingung tak gone wong CL. Betulan? Duh. Sampai kapan ningali salah kitab risalah Sanusiyah jilid 3 niku. Namine Al-Aqidah As-Sughra. Niku wonten salah setunggale aulia sing dawuhe ngene. Lek anjene wong biasa maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampai campur daginge, sampai campur getihe. Iku kok ning lek ditakoni malaikat gampang. Man rabbuka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Man nabiyuka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sapa kancamu? La ilaha illallah Muhammadur. Apa kitabku? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, sekolah yakin wong TKN Suryalaya guru jenengan sing saiki ndadekno ikatan ten ati-ati sampeyan iki, beliau wis sowan ning kono tapi iso nekakno sampeyan ning kene. Berarti kan si sambung kan? Gampang. Mulai kapan aku ditakoni malaikat ya tak jawab. Sapa kancamu Kang Aas? Tapi kalah ora Kang Aas. Aku sih muhibin masalahnya kasar. Pun pertama adalah kekancan itu adalah filmal. Lek kapane anjene wis halal bihalal wis al-ghafur al-afu, maka satu yang harus kita lanjutkan adalah teman-teman kita semua punya hak. Lek anjene kekancane iki ning kene ning barzah ya ngarepe Gusti Allah. Pertama kita tidak berbicara kewajiban teman-teman. Iku lho tugasmu. Iki gurung mlebu RTD. Ya. Lek anjene wis bambong di dalane Gusti Allah, daftar belan-belanan ning ngarepe Gusti Allah. Iku wis gak ngomong kewajiban. Yang terpenting adalah kita menjadi yang terbaik memberikan hak orang lain. Gak ono pengumuman latihan, gak ono. Gak ono pengumuman kapan iuran, gak ono. Karena di otaknya adalah siapa yang terbaik memberikan hak orang lain. Jadi kapan ayo latihan. Nah ini berarti masih berbicara kewajiban. Nah ini berarti adalah salah satu indikator kita belum nekuni bahwasanya persahabatan kita itu adalah bukan transaksional. Pokoknya saya berbicara kewajiban itu, maka persahabatan kita adalah transaksional. Pun. Yang terakhir, al-i'anah bin nafsi fi qada'il hajati. Kekancan itu adalah bagaimana kita memperlakukan sahabat kita dalam 3 level. Level yang pertama adalah level terendah, memperlakukan sahabat kita laksana barang yang kita miliki. Nyun sewu. Mbak, habis sampean kalau sampean banting Pak Muklis oleh apa enggak? Oleh ya? Jawaban. Oleh, ya. Le Pak Muklis dibanting Pak Gugus itu enggak? Nah itu nggih. Nah, maka memperlakukan sahabat level terendah itu adalah bagaimana kita memperlakukan barang terbaik kita. Lek HP ini adalah barang yang paling kita sayangi, maka kita memperlakukan sahabat itu sebagaimana barang itu. Ini level terendah. Level kedua adalah memperlakukan sahabat kita sebagaimana memperlakukan diri kita.
Lek rokoke defend nomor loro ya kancane ya nomor loro. Iya. Lek kancane lek awake koyok ngene ya kancane dikeki koyok ngene. Iku sepadan. Tingkatan tertinggi kalau yakin koyo yo angel koyo adalah memberlakukan sahabat kita ya melebihi kita memberlakukan diri sendiri. Pun Bapak Ibu yang kalau hormati punika ingkang saged kula sampaiaken wis ucane wis mulai ngudun wae donga. Muga-muga tetep dadi murid Kang As. Dadi muhibbine Kang As. Sopo-sopo untuk sing sowan nang ngarepe Gusti Allah dhisik. Engko sampean tekani aku, sampean tekani Om Yu, sampean tekani Mas Khalid, kabar-kabar ning kono. Oh, harus ketemu Kang Asrid. Piye? Apa pun di kawan ndang nyusul. Pun muga-muga saged dados pemaaf. Muga-muga bisa kekancan sampai engko teng ngersane Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa tashrah lana sudurana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab nabi yang qadara nabi Allah wa batin yang qadira min al-sah. Yaghfirna lana